Мазеида, аҿар ражәа. Мазеидаҿы ҳаиқәымшәеижьҭеи акрааҵуеит, шықәсыбжак аҟара цеит. Иахьа ҳаиқәшәара шәеигәырӷьома? Ааигәа адырраҭара «Аргамаҿы» ҳалацәажәон аԥсуара ҳаамҭазы, насгьы зҵаара хаданы иқәҳаргылеит аԥсуаа аԥсуара рцәыхьанҭахама ҳәа. Убри азҵаара, убри атема абрахь ииаҳгарц сҭаххеит, Мазеидахь. Аԥсуара рцәыхьанҭахама аҿар? Мап шәымҳәозар, убри алацәажәара ҳалагап иахьа Мазеидаҿы. Мазеида, аҿар ражәа. Есымша аицәажәара, алагара, абри акоммуникациа хәыҷыкгьы иуадаҩуп, ус ауми? Убри азыҳәан шәааи, ҳаизхәыцып, ҳаицхәыцып актәи азҵаара абас еиԥш, ҳааигәа-сигәа, шәыкәша-мыкәша, ирацәоума ԥсуаҵас зхы мҩаԥызго, аԥсуара пату ззақәу, ҳаҭыр ззақәу, игәымшәо зегь реиҳа дарбану? Сариа. Сариа ԥышәа лымоуп Мазеидаҿы, убри аҟынтәи ихацалыркуеит ҳдырраҭара. Мшыбзиақәа, уи азҵаара аҭак ҟасҵозар, ааи, хымԥада, исҳәартә сылшоит, сара аус ахьызума, аҵара ахьысҵома, сыкәша-мыкәша иҟоу ауаа рҟынтә аԥсуара ныҟәызго, ԥсуаҵасла зхы мҩаԥызго ауаа ыҟоуп ҳәа. Уи иаанагаӡом иара дхәыҷы, дду, аха убыс еиԥш зхы мҩаԥызго ауаа ыҟоуп ҳәа сҳәартә еиԥш сыҟоуп. Ишԥарныԥшуеи, иаҳа иахьырныԥшуа иарбан, иаҳҳәап, убри ԥсуаҵас рхы мҩаԥыргоит ҳәа гәаанагара зызбымоу ауаа? Дасу хаҭалатәи атәы ҳҳәозар, ихымҩаԥгашьа, иара хәыҷи-дуи, иара аԥсуара, ԥсуаҵас, ҳара аԥсуаа, ииашоуп ҳәа ишаҳаԥхьаӡо еиԥш, убри хәыҷи-дуи реизыҟазаашьа, аду иҿы ддуны, ахәыҷ иҿы дхәыҷны, иара ихы мырԥагьаӡамкәа, ихымҩаԥгашьа, изнеишьа, иеицәажәашьа, уи ҭеиҭԥшлагьы ҳҳәозар, уигь даара акраҵанакуеит. Убырҭ зегь неидкыланы ҳрыхәаԥшуазар, ԥсуаҵасла зхы мҩаԥызго ауаҩы убыс дыҟоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Ҭабуп, иацызҵода? Дамеи. Ԥсуаҵасла зхы ныҟәызго сааигәара ауаа иаауп, даараӡа ирацәоуп. Иаразнак салагар сҭахуп сҭаацәараала, сҭаацәа идууп, ԥсуаҵасла инхоит, хымԥада, насгьы аҵара хызҵо, аусгьы хызуа ауаа, хымԥада, ԥсуаҵасла рхы ныҟәыргоит. Исҳәар сҭахуп, иаразнак иубоит аԥсуа етикет изныҟәырго ауаа, уныҩнало иаагылоит, аԥсшәа зырҳәо, изцәажәо, уи азын, хымԥада, исҳәар сылшоит, аԥсуара сааигәара иаауа, хымԥада, иныҟәыргоит. Аҭаацәараҿы лассы-лассы иуаҳауама, ас ԥхашьароуп, ари ԥхашьароуп, ас ҟауҵар ауӡом, абасоуп ишыҟаҵатәу ҳәа, убас лассы-лассы уеиҳабацәа ирҳәома? Ааи, ҳаныхәыҷыз иаҳа ирҳәон. Ҳандуха ус ара ирҳәаӡом, аха ҳаныхәыҷыз, ааи, сандуцәа, сабдуцәа убас иҳарҳәон, хымԥада. Нас ҿырԥшыгасгьы исымоу сандуцәа роуп, насгьы сабдуцәа. Ус избан, иаҳҳәап, уара уани уаби, абри уандуцәа, уабдуцәа раҟара аԥсуара мҩаԥыргаӡом ҳәа усшәа иубома? Аԥсуара ныҟәыргоит, хымԥада, аха сани саби даараӡа иҿоуп, ус исҳәап. Сандуцәа, сабдуцәа рхымҩаԥгашьа иаҳа исгәаԥхон. Ус исҳәап. Ҳәарада, сара сазгәдун исҳәар сылшоит, сыкәша-мыкәша аԥсуара злоу ауаа рацәоуп ҳәа. Саԥхьаӡа инаргылан сҭаацәа. схәыҷы аахыс санду лоума, сани саби роума, асасдкылара инамаркны аԥсуара зехьынџьара избон, атәашьа-гылашьа, аилибакаара, ацәажәашьа, ахымҩаԥгашьа, аду иҿаԥхьа рхы шымҩаԥырго, зегь раасҭа, иаҳҳәап, абыржәы аиҳаб иҿаԥхьа аҭаҭын, саб абыржәгьы 50 шықәса иахыҵуеит, иара еиҳабу дангыло иҭаҭын ишьҭахь абас иҵәахуеит. Ари зегь ҳара ҳахәыҷижьҭеи иаҳбоит. Убри аҟынтә, сазыгәдуны исҳәар сылшоит, сыкәша-мыкәша аԥсуара рацәоуп ҳәа. Иаҳҳәап, ауниверситет аҿы аҿарацәа абраҟа иббо. Иаҳҳәап, нас уҩызцәа рзыҳәан ргәы иамыхәо узҳәаӡом, еилкаауп, аха бҩызцәа мацара роума, ара ауниверситет аҿы астудентцәа рацәоуп, аҿар рацәоуп. Аҿар, бара бгәанала иабанӡаныҟәырго? Нас сҩызцәа ртәы уҳәозар, сызҳәом аԥсуара рылаӡам ҳәа, избан акәзар, ҳара нас афилологиатә факультет, иаҳа иҳалааӡоуп аԥсуара, ҳбызшәоума, ҳхымҩаԥгашьоума, иаҳа нас ҳрылукаауеит егьырҭ, уажәы, может, аха ҳәарада, зныкымкәа-ҩынтәымкәа сылаԥш иақәшәахьеит, нас абри рхымҩаԥгашьа, рцәажәашьа, рҽеилаҳәашьа, нас абас урывсны уцозар, уааннакылоит, урыхәаԥшуеит, абри даԥсуоума, дышԥеилаҳәоу, дышԥацәажәо, аӡӷабцәақәа, иқәыԥшу аӡӷабцәа. Убри аҟынтә угәы унамырхьыр залшом, ҭагылазаашьак убас сақәшәахьеит, лыжәла ԥсышәала ҩышьа лыздырӡомызт. Арахь лыжәла сҳәар сҭахӡам, аԥсуа жәла лыжәлан, ԥсышәала ҩышьа лыздырӡомызт. Нас уи аԥсуара ныҟәызгоит ҳәа узыҳәома лаԥхьаҟа? Убри аҟынтә уи маҷк иԥсыҽхазар ҟалап, аха сгәы иаанагоит, ԥсуак даҟанаҵ ҳаԥсуарагьы ыҟазаауеит. Сыкәша-мыкәша, ныҳәоума, чароума, ауниверситет аҩныҵҟоума, сааигәа иҟоуп ауаа аԥсуа ныҟәызго. Уи нас ҳаԥсуара еиҳабу абиԥара иҳадмырбар, иҳадмырҵар, ҳаргьы иҳаздырӡом. Имариоума аԥсуара аныҟәгара? Ааи, даара имариаӡам, аха уи аганахь ҳхы кыдызароуп. Ииашоуп. Улис? Довольно сложный вопрос. Опять же, с вашего позволения, я буду говорить на русском языке, потому что так умею только. Ишузымдыруа ҳҳәахьеит, ирдыруеит зегьы, аҟынтә иуанаҳажьуеит макьана, аԥсшәа ахьузымдыруа. Довольно сложный вопрос. Могу сказать, не буду выделять особенно людей по именам. Не особо это красиво будет, как мне кажется, для некоторых. Скажу так, есть очень много и молодых ребят, и, конечно же, определённо же в большем количестве те, кто в возрасте, которых можно назвать вот настоящий абхаз. Кто бы что ни говорил, то, что мы сейчас немного свой теряем, отходим от традиции, абхазского поведения осталось мало, но тем не менее, самое главное, в том же АГУ, если просто походить по коридорам, ты увидишь много ребят, у которых, правда, есть зачатки абхазского в большом количестве. То есть это всё не потеряно, оно есть в нас, в большинство из нас. Это видно и по мелочам. Это же не только человек, который говорит: «Я вот абхаз, во мне абхазское, я пытаюсь это соблюдать», и который только живёт по этому. Довольно важно смотреть на то, что есть ли стремление к этому, как мне, по крайней мере, кажется. Поэтому в моей жизни, конечно, есть люди, которых я могу назвать вот это истинный абхаз или истинная абхазка, которые живут по законам аԥсуара. Даже не то, что живут, по крайней мере, самое главное, они стараются жить по этим законам. И могу так сказать, несмотря на то, что есть те, кто от этого стараются уйти в угоду каких-то удобств этой жизни, но тем не менее много тех, кто держат это и стараются не отпускать. Сара иацысҵарц исҭахыз, уажәы аҿар ртәы ҳанрылацәажәо, рҭеиҭыԥш атәгьы рҳәеит араҵәҟьа. Убри иаҵшьны иазгәасҭарц сҭахын, нас, аԥсуа дшаԥсуо, нас иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо, иԥшӡаны зегьы аҽалаҳәара рҭахуп, амода иацныҟәарц, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥсуара, сгәы иаанагоит, уи иҭеиҭыԥш мацарала акәӡам ауаҩы ахәшьара шиуҭаша. Уи аҿар ртәы уҳәозар уажәы, егьыс аиҳабацәа ртәы уҳәозар, уажәы аӡәгьы изин имаӡаӡам, зықәрахь инеихьоу ахацәа аҵәцақәа аныркылоуп еиҳарак аԥсуара ртәы ианылацәажәо, рыҵәцақәа анышьҭарҵалак, амышьҭахь иандәылҵлак, иахьзыҩнатәоу ахыбра иқәнамгакәа рхы мҩаԥыргоит. Иуадаҩхап аиқәырхара, усуми? Сгәы иаанагоит, маҷк иуадаҩуп, избан акәзар, ишыжәбо еиԥш, еиҳарак асоциалтә даҟьақәа рыла абри аевропатә фанатизм, убыс сҳәар ауеит, ну, с большой скоростью, даара иццакны иҳалаҵәоит, даара ирласны иҳалаҵәоит, еиҳарак асоциалтә даҟьақәа, ателефонқәа, аинтернет, убриоуп апропаганда ҟазҵо, еиқәҳархароуп, хымԥада, аха. Мазеида, аҿар ражәа. Аҿар рзыҳәан иабанӡахадоу, иахьаԥсуоу, дара рзы ихадоума, иаԥхьагылоума, уи иазымхәыцуагьы дыҟазар акәхап. Иахьа аԥсуара атәы ҳҳәозар, ари атема даара иуадаҩуп, избанзар, аԥсуара акәым, иахьа аҿар рбызшәа рхашҭуа иалагеит. Аԥсуара злоу, уи ҳҵас, ҳқьабз, аиҳабы, аиҵбы зегьы идыруазароуп иҽеилаҳәашьа, ихы шымҩаԥиго. Уажәы аҟәараҿы уаннеиуа, уаниасуа, узмилаҭда ҳәа аӡәы уаниазҵаауа, аҿар иоума, аду иоума, са саԥсуоуп иҳәоит, арахь дшеилаҳәо ала уи даԥсуоуп ҳәа узҳәаӡом, ихы шымҩаԥиго ала. Бахьаԥсуоу иаҳҳәап, да? Шәахьаԥсуоу. Аҵакы абанӡадуу шәара шәзыҳәаны? Са исгәалашәоит, асовет аамҭазы ҳара аҿар, абри ақырҭцәеи ҳареи ҳаиланхон, ус акәымзи? Уи зныкымкәагьы аефир аҿы исҳәахьеит, ахаан исгәалашәом, ԥсуак дахьаԥсуа даламҽхакәа, ихы ҟәаншьаны ақырҭуа наҟ дивсны, аҭак иимҭакәагьы, нас урҭ лассы-лассы ҳгәы иамыхәоз рҳәон, аха аԥсуа дахьаԥсуаз акы уҳәар, иуанаижьӡомызт. Ҳара ҩныҵҟала ҳгәы дуун, ҳара ҳашмаҷызгьы, 18% ҳәа иҳадгылан дара есымша, шәара ара шәызусҭада, шаҟа шәмаҷу, ари ҳара ҳадгьылуп ҳәа абас рымҳәози, аха ҳара ҳгәы ҭыганы ҳаҽхон ҳахьаԥсуаз. Даргьы ианҳаланхоз, убри аганахьала ҳара ҳаԥсуара, ҳауаҩрагьы уи шаҟа иҳаракыз рдыруан аҟынтәи, ишабалак рхы рзымҩаԥгаӡомызт. Уажәы сара интерес исымоу убриоуп. Шәара шәзын убри аҵакы банӡахәо? Абыржә ааскьа асахьаҭыхҩы Црымов, Ҟабардатәи, убри дҭазҩуан. Абри ҳаналацәажәоз ус иҳәеит, иаҳҳәап, адыга иҳәеит. Адыга изыҳәан жәаҳәарада акраҵанакуеит иара дахьадыгоу, аха иабалаго адыгара, иабанҵәо адыгара? Диана. Ааи, сара хымԥада сазгәдууп сара сахьаԥсыуоу, абас згәыӷуа ажәлар сахьреиуа. Аха ус имариаӡам аԥсуара аныҟәгара, аԥсуара аԥсахара. Убри аҟнытә сара даара сгәыӷуеит ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи ҳмырӡкәа, уажәтәи аҿар рыжәлари рыԥсадгьыли иаԥсахап ҳәа. Сара убас сгәы иаанагоит, иахьатәи аамҭа азыҳәан аԥсуа ныҟәгашьа даараӡа ицәгьоуп, аха уи аус ус имарианы ҳзавсӡом, избанзар аԥсуаа рыжәлар рҭоурых даараӡа идууп. Акыраамҭа иаҳгон ҳаԥсуара, иахьатәи аамҭа азыҳәан ус сгәы иаанагоит, аԥсуара ҳцәыӡыр, ҳара ҳажәлар ҳбызшәа ҳцәыӡуеит, збызшәа зцәыӡыз ихатәы иҳәынҭқаррагьы ицәыӡуеит, ижәларгьы ицәыӡуеит. Иахьатәи аамҭа убҩыза, иахьа убҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, процесс глобализациа ҳәа иаҳдыруеит зегьы. Ҳара ҳаԥсуара аасҭа аҭоурых еиҳаны измоугьы, ҳаԥсацәа рыжәлар аасҭа еиҳаугьы ажәларқәа процесс глобализациа ҳәа иоу адунеи иқәнаххьеит. Сара саныхәыҷыз, иаҳа аеталонс исымаз, ԥсуа хаҵа, ԥсуа схы мҩаԥызгоз, аԥсуара сзырҵоз, гәык-ԥсыкала исзырбоз саншьа иоуп. Ахаангьы аҩны ақыҭа ахь ҳаннеиуаз убыс саиҳәон, ԥсышәала уҩны умцәажәозар, џьаргьы умцәажәан, иҳәеит ԥсуала. Избанзар, аԥсшәа уҩны иумҳәозар, адәахьы изуҳәари, уҭаацәа рҿы ԥсышәала уцәажәароуп, ԥсуа ҭаацәа ураӡеит, ԥсуа лхы мҩаԥугалароуп. Иара убасгьы сгәы иаанагоит. Убри ашкол аҿы ишәарҳәозма? Абри уара уаншьа иҟынтә еиҳарак, убри ииҳәоз уара анырра унаҭеит, аха ашкол аҿы, иаҳҳәап, арҵаҩцәа, урҭ еиҳарак аҵараус ауп, нас, рнапы злакыха, убри аԥсуара аганахьала крышәзеиҭарҳәозма? Са сышкол аҿы уи аҩыза аурокқәа мҩаԥаҳгаӡомызт. Ну, аурокқәа џьаргьы иҟаӡам. Азҵаара зцәыуадаҩу атәы, қәрала атәы иаҳҳәозар, иҟалоит, 35 шықәса ихыҵуазаргьы ауеит ауаҩы, аха аԥсуара азҵаара дазымхәыцкәа, иара изы убри даара акрызҵазкуа акы акәны иҟамзар, уи дасу иара ихдырра иақәыршәан аԥсуара захьӡу иара дазхәыцроуп. Аԥсуара иаҵанакуа ҵасоума, қьабзума, гылашьа, тәашьа, аилибакаашьа, уи ауаҩы изҳацыԥхьаӡа илааӡаны иаауа акы ауп. Избанзар, ҳара иҳаиҳабу абиԥара ҳрыхәаԥшуазар, урҭ зегьы анацәкьарақәа реиԥш еиԥшӡам. Аӡәы ихымҩаԥгашьа, абри ихымҩаԥгашьа шыҟоу, убыс саргьы иқәранӡа саннеилак, абас саргьы схымҩаԥгашьа, пату сықәырҵо сҟалартә еиԥш сыҟандаз уҳәаратәы иҟоуп. Егьырҭ уанрыхәаԥшуа, анцәа ҳрыцҳашьа, абас сҟамландаз уҳәаратәы уҟоуп. Убри аҟынтә аԥсуара атәы ҳҳәозар, аҿарацәа рахь ҳхынҳәуазар, сара саԥсуоуп уҳәеит ҳәа, уи иаҵанакуа даараӡа саԥсуоуп зҳәо рацәаҩуп, аха саԥсуоуп иаҵанакуа ззеилымкаауагьы рацәаҩуп. Аҿарацәа рзы даараӡа сгәы иахәо акы ауп, иахьатәи ҳаамҭазы ирацәаҩуп сара сзыҿцәажәахьоу аҿарацәа, саԥсуоуп анырҳәо, убри иазхәыцуа, дара рзы иаанаго, дара рзы даара акрызҵазкуа акы акәны ишыҟоу атәы убаратәы иҟоуп. Аха иҟоуп иара убас еиуеиԥшым аамҭа иҳанаҭо абарҭ афакторқәа, ҳрыхәаԥшуеит, ааи, ҳрыцныҟәоит, аха иҳамоугьы ҳмырӡкәагьы убас ҳаилар, еиӷьқәоу аҭагылазаашьақәа ҳанаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Немного мне проблематично улавливать ход мыслей, но услышал такой прекрасный вопрос, важно ли сейчас быть абхазом. И, как по мне, для меня огромной гордостью является, если я где-то за границей слышу про Абхазию или про абхазов в каком-то положительном контексте. Это для меня прям огромное вдохновение, потому что я хочу, чтобы после встречи со мной любой, неважно, русский, за границей какой-то иностранец, чтобы он, когда я уходил, сказал: «Посмотрите, какие эти абхазы интеллигентные ребята». Потому что свою культуру, своё аԥсуара и своё абхазское, его надо нести в массы. Это обязательно нужно делать. Да, может, где-то надо это делать слегка ненавязчиво, в других местах, наоборот, более это прытко показывать. Но, тем не менее, говорить с гордостью «я абхаз» — это великое благо, которое мы имеем. Это далеко не каждый может. И ещё касаемо аԥсуара интересный момент. Там очень многое влияет кровь. Это на генетическом уровне. Вот у меня был с одним очень традиционным человеком в возрасте разговор, и он мне говорит: «Вот ты бы надел, допустим, красную, ярко-красную футболку и вышел бы с ней в город. В этом нет ничего такого». Любой человек скажет: «В этом нету ничего страшного». Я никогда. И не потому, что в меня кто-то эту идею положил. Мне не говорили родители: «Вот, это, мол, стыдно». Или друзья, или кто-то ещё. Я как-то на генетическом уровне понимаю, то, что для меня выйти так, это чуть-чуть стыдно. Ну вот, грубо говоря, это один из самых таких элементарных примеров. Просто многие немного начинают забывать, для чего всё это было сделано. Это логично, это многие могут понять, потому что когда человек что-то не понимает, ему кажется то, что это в его жизни не нужно. Но здесь это не должно так работать. Наши предки, наши отцы, наши старшие, они сотни лет, тысячи лет выстраивали манеру поведения, как надо вести себя в обществе, в семье и в доме. Я не хочу здесь показаться человеком, которым всему это слепо следует, потому что это не так. Но я к этому как-то стараюсь стремиться. Я искренне надеюсь, что я или, по крайней мере, мои дети и моё поколение, оно сможет понять, зачем это было. То есть не просто этому слепо следовать, а для чего это в наших жизнях наши отцы, наши предки дали нам. Если мы посмотрим за всю историю, как же менялась аԥсуара, всегда вводились какие-то некие небольшие изменения, но какого-то глобального изменения никогда не было. Оно нам и не нужно. У нас есть наши обычаи, наши традиции, которые создавались многие сотни лет. Разумеется, для меня важно быть абхазом, потому что, когда ты знаешь то, кем ты являешься, ты должен вести себя так же подобающе, как абхаз. Ауаа зегьы жәларык иаҵанакуеит, хымԥада. Сара сыԥсуп, сара сыҟан Сҭампыл, Сҭамбул сыҟан, Ҭырқәтәыла, уа хымԥада ҳанцәажәоз, џьара ҳаннеиуаз, аҭырқәцәа азҵаарақәа урҭон. Убаанага, убааи, шаҟа ухыҵуеи, ужәлеи, ухьӡи. Хымԥада, иаразнак уара иуҳәоит, сара сыԥсуоуп. Сара Аԥсынтәыла сиит, уа сынхоит. Сара даараӡа сгәы иалсит, аҭырқәцәа Аԥсны хааугьы рыздырӡом ус аара, аԥсуаагьы. Угәы иалсызар, уаԥсуаҵәҟьоуп. Сгәы даараӡа иалсит, ааи. Хьаас иумкызҭгьы, убраҟа проблеман, ааи. Иаразнак ираҳҳәеит Аԥсны ахьыҟоу, насгьы иҳәеит, аԥсуаа азна инхоит ара Сҭамбул, Ҭырқәтәыла, нас Черкесиа, егьи убас ҳаналага, акыр ргәалашәо иалагеит. Хымԥада, убра џьара атәылақәа рҿы уаныҟоу, азҵаара убас ианурҭо, иуҳәар уҭахуп, сара сыԥсуоуп, аԥсуа милаҭ саҵанакуеит. Уи баша иуҳәаӡом, уара уԥсуазар, акультурагьы, аԥсуа культурагьы. Иуҳәаша умоума? Иуҳәаша умоу? Азҵаара урҭар, иуҳәаша умоуп. Иуҳәаша умоуп. Умоуп, ус ами? Хымԥада, хымԥада, ааи, иуҳәаша умоуп, иуҳәоит, уандәылҵуа, угәалаҟазаара иаҳа ибзиоуп. Даараӡа ибзиоуп. Хымԥада, уара уԥсуазар, акультурагьы умоуп. Ажәларқәа зегьы акультура рымоуп. Ҳара ҳкультура аԥсуара ауп. Уи зын аҩԥсы дыԥсуазар, Аԥсны аҳәынҭқарра имазар, аԥсуарагьы имоуп. Аҳәынҭқарреи аԥсуареи уи даараӡа еилоуп. Ус ҳхәыцуа ҳалагар, аԥсуара иҿиеит, ишьақәгылеит Аԥсны аҳра аныҟала. Аҳәынҭқарреи аԥсуареи даараӡа еилоуп. Уажәы ҳҳәынҭқарра ус ҳахәаԥшуа ҳалагар, ареспублика, ҳзакәан, ҳконституциа аԥсуара ашьаҭа иамаӡам. Убри ҳапроблема дууп. Даараӡа идууп. Аиеи, убри ҳҳәеит аргама. Сара сгәы иаанагоит сыззеилымкаауа даара ирацәаҩхоит сеилызкаауа раҵкьыс ҳәа. Убри азын маҷк сгәы иҭоу зегьы сымҳәозаргьы ауеит. Избан акәзар, исҭахӡам аиҿыхарақәа, нас хәыҷык сацәхьаҵырц сҭахуп. Избан акәзар, сара сыԥсҭазаара убас еиԥш ишьақәгылеит, са сыԥсуоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит сара. Аԥсуара сацныҟәоит, аха иҟоуп иара убас исыдсымкылогьы ыҟоуп, иаартны иаҳҳәозар. Убри атәы аҳәара са сацәыԥхашьон, аха уажәы иахьа абас гәаартырала ҳахьцәажәо, игәаӷьны ишәасҳәоит, ааи, усоуп хымԥада, сеилызкаауа шыҟоугьы сеилызымкаауагьы рацәоуп, аха са сшәаӡом, сара сыԥсуоуп анысҳәо, аԥхьаӡа иргыланы са сзын иҟоу ауаҩроуп. Ауаҩра, аламыс, апату қәҵашьа. Аиҳабы еиҵбы, нас уи стандартла зегьы ишышәҳәаз еиԥш иҟоуп. Аха исгәамԥхогьы аныҟоу, убас еиԥш ҟазшьас исымоуп сара, аҽаанкылашьа здыруеит, аха цасҳәан сҽааныскылаӡом. Деиҳабызаргьы иахьысгәамԥхаз убраҵәҟьа иаразнак исҳәоит, аха нас сеиҳабацәа еснагь исарҳәоит, ус бхы мҩаԥымган, бара бҭыԥҳауп, ус ибаҭәам, аха уи сара сыҩныҵҟатәи сдоуҳа иақәшәаӡом. Сара сыҩныҵҟатәи доуҳа иақәшәоуп иҟасҵарц исҭаху ари аԥсҭазаараҿын. Знык ауп ҳаԥсы ахьҭоу ишырҳәо еиԥш. Иааркьаҿны исҳәозар, сыззеилымкаауагьы рацәоуп, аха. Аӷьеҩҳәа ҟамчын ихыԥҟьашәа аиҳабгьы бгәы иамыхәоз иабҳәо. Аиаха иаҳҳәап, ҿырԥштәык бзаагома, уи ианахәҭоугьы ыҟазар ҟалап, нас, бшеиҵбугьы, аха ианахәҭамгьы ыҟами. Хымԥада, ианахәҭамгьы ыҟоуп. Ианахәҭамгьы ыҟоуп, уи ҳәарада, аха абри гәарҭала абри иахьа иахьысҳәаз иаҳа акалашәа схы збо салагеит. Зынӡа иаҳмырбеит ибҳәаз, еилаҳкааит, амала уи аиҳабы деиҳабуп азыҳәан аҽынкыларагьы аҭахуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом ҳәоуп ибҳәо, сгәы иаанаго сҳәоит бҳәеит, ус ами? Ну, иааркьаҿны иуҳәозар, ааи, акәхеит. Мазеида, аҿар ражәа. Аибашьра еилгеижьҭеи зынӡа имариахеит зегьы рыцәхьаҵра. Абри уаанӡа ҳара ҳӡырзгоз ҳқьабзқәа рацәаны, ркажьра ҳалагеит. Аамҭа, уи аамҭагьы ихароуп, жәаҳәарада, иааҳакәыршан иҟоу ихароуп. Уи еиҳарак ари аинтернет цәырҵижьҭеи иҵуеи уамак ыҵӡом, аха даҽа ԥыҭрак ашьҭахь, 10 шықәса рышьҭахь уи ҳшыҟало анцәа идыруеит, уажәы ҳашцо еиԥш ҳцар. Иаҳҳәап, ҳарзааҭгылап аԥсуа чарақәа. Ачарақәа рахь шәныҟәома шәара? Шәныҟәон. Ачарақәа рахь, нас еилыскаауеит, шәара макьана шәқәыԥшцәоуп, насгьы ҩышықәса апандемиа ыҟан, ачарақәа даараӡа имаҷын, абыржә ааскьоуп нас ачарақәа ианрылагаз. Уахьгьы нас зынӡа ишәызгәакьоу рчара акәымзар шәымныҟәозар акәхап, шаҟа чара жәбахьоу сыздыруам. Ақалақь аҿоуп уажә еиҳарак ачарақәа ахьымҩаԥысуа аҟынтәи. Ачараҿ шәымнеиргьы, ирацәаны Инстаграм аҿы еиҳарак, егьырҭ асоциалтә ҳақәа рҿгьы иҭаргалоит, ирыҩуеит, афотосахьақәа ықәдыргылоит аҟынтәи, уагьы аинформациа маҷымкәа ишәоуеит. Убри аҟынтәи иахьа изеиԥшроу аԥсуа чара ишәзымдыруа шәыҟам. Убри аҟынтәи ҳалацәажәап, ишәгәаԥхома иахьа аԥсуа чараҿы иҿыцны ицәырҵыз, аԥсуа чара шымҩаԥырго? Убри аҩыза ачара, шәара шәчарагьы убыс иҟалар шәҭахума? Ачарақәа ртема атәы уҳәозар, ари аҿар рзы даара ицәгьоу атемоуп, избанзар уанҿоу ауп еиҳа ианузгьамоу акәашара, ашәаҳәара, аха уажәтәи ачарақәа рҿы сара изгәаԥхогьы ауп, аха изгәамԥхогьы ауп. Ҳара иаҳтәым, ҳара ҳҵасқәа ирықәымшәо. Ҿыц еибагаз, дара-дара крырҿеибаҵо ианалаго, уи ԥхашьароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы авилка кны ауаа ирылалоит, аҭаацәа ирызнаргоит, асасцәа. Уи Уи хәыҷык иԥшӡаӡам, ҳара иаҳтәӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы аҷкәынцәа ртәы сҳәар сҭахуп, машьынала рхымҩаԥгашьа. Аҭаца данаарго, аҭаца данаарго, аҭаца данаарго, еиԥхныҩлан раԥхьа ицо, раԥхьа инеиуа, убри зегьы иазхәыцны, амашьына шныҟәырго рхашҭуеит уи амашәыр шацугьы. Ну, иарна, бчараҿы ҳнеиуеит, ишыҟало ҳбап. Бчара шымҩаԥыбго ҳацклаԥшуеит ҳара, иацызҵода, Сариа? Ачарақәа ртәы ҳҳәозар, уи даараӡа кразҵазкуа моментуп, избанзар аԥсуаа рҿы ачарақәа, ишаадыруа ала, хаха-хымш имҩаԥыргон, иарагьы аҭаца данааргоз атәгьы ҳдыруеит, аха иахьатәи ҳаамҭазы атәы иаҳҳәозар, Европантәи иаҳзааз даараӡа ирацәоуп. Иҳәап, сара аӡәгьы итәы ҳәара сҭахӡам, избанзар сара макьана аҭаацәара саналало, сара ишыҟасҵо сыздырӡом, аха дара аҭацацәа Уа бахьнанаго аҭаацәара ишыргәаԥхо быздыруам. Ааи, уи аӡәгьы ҳаздырӡом, избанзар ҳаԥхьаҟа ҳалахь иану аӡәгьы акагь ҳазҳәаӡом, аха ачарақәа рҿы ҳаннеилак, раԥхьаӡа ҳара ҳалаԥш зықәшәо уи аҭаца лоуп. Аҭаца лҽеилаҳәашьа, избанзар уи аҭаацәараҿ ҿыц иааз уаҩуп. Убри лара илшәу, илхо, изеиԥшроу, иаарцәаны иҟоума лнапқәа, иаҳҳәап, иахьатәи ҳаамҭазы аинтернет анаасыртлак, даара иџьасшьо ыҟоуп аҭацацәа, абри илшәылҵоз, анылшәылҵоз, дзыццоз имбаӡоз, хәыҷык сҩызцәа ирҳәоит, аҭакәажәцәа реиԥш бхы мҩаԥыбгоит, аха иҟоуп иара анорма иаҵанакуа. Иара аԥсуара норма сҳәаӡом, иара анорма иаҵанакуа, избанзар уахьцо удыруеит. Сариа, нас аԥсуа ҷкәынцәагьы рҽырыԥсахит, иаҳҳәап, аҭаца абас еиԥш деилаҳәазар, ари даазгаз аҷкәынгьы, Ааи, даазгаз аҷкәын имбаӡо, ҳәаратәы ихы зымҩаԥигои. Имбаӡом, игәаԥхо. Имбаӡо, аха шьҭа уажәшьҭа илышәҵаны данцәырҵ, акы уҳәартә еиԥш уҟаӡам, избанзар лҽеилалҳәеит, лҽеилалцеит. Иарна, слықәшаҳаҭуп, иаҳҳәап, аторт ԥҟаны ачқьыԥшь ҭыхны ауаа ианрылалак. Насгьы даараӡа ирацәоуп изгәамԥхо, ҿыц еибагаз анеицыкәаша, уи изхәыцда, мап, аҿарацәа рацәаҩуп, аҷкәынцәа еиҳараӡак. Сара ҿыц иаазго сыԥшәма слыцкәашома, ма уи ицәгьоуп ҳәа сызҳәаӡом, избанзар, иҭарагьы сҳәоит, сара аҭаацәара саналалак, исҭаху атәы сыздырӡом, аха исгәаԥхои исгәамԥхои ачарақәа рҿы даараӡа еиҟараны иааиуеит ҳәа сҳәартә сылшоит. Да, аҳа, иҭабуп. Ринат, иҳауҳәои, Ринат, уара угәы ишԥаанаго? Ачарақәа рҿы унеихьоума ари абжьарак? Ааи, сара ачарақәа рҿы снеихьеит. Ажәытәӡан даҽакала имҩаԥыргон усҟан, реилаҳәашьа даҽакала иҟан, ахаҵа кәымжәи каби ишәын, уажәы ирцәыӡит аԥсуа ашәақәа, акәашарақәа мҩаԥыргаӡом. Аи, уи уажәы нас акәымжәык абашә ишәҵаны шәааи. Уи уажәы ачарахь ҳәа уааи ҳазраҳәом, уи зҽырԥшӡаны акульт ҟаҵаны измоугьы ыҟоуп ус анеиқәачарақәа, аха зегьы рҟынтәи уи ус иаҭахуп ҳәа. Убри акәӡам изҿыԥшуа иаҳараҩык, изҿыԥшуа абрахь, Европа иҟарбагәышьоит. Уажәы ачарақәа асасааирҭа ԥшӡақәа рҿы имҩаԥыргоит, дара, аха ирцәыӡит аԥсуа ашәақәа рцәыӡит, акәашара уажәы даҽа егьырҭ амилаҭқәа, ну, егьырҭ амилаҭқәа рышәа. Уара уахьақәшәаз ачараҿы даҽа шәақәак рҳәозма иаҳаракы? Ирҳәоз закәытә бызшәала? Аурысшәа ҳәақәа, урысшәала. Ашәақәа, англыз бызшәала. Скажу так, во-первых, сама по себе свадьба — это очень-очень важная процессия. Я сейчас скажу, как это я вижу. Это огромная, не хочу говорить толпа, огромное общество людей, около 1000 человек, которые поднимают тосты и молятся за здоровье и за счастье молодожёнов. Это очень важно. Ну, сейчас молятся, сейчас поднимают. Вообще, ты слышал голос тамады в последнее время? Я не знаю, ты Вот это большое упущение. Вот это и всегда меня напрягает. Во-первых, там, где это должно делаться очень грамотно и культурно, я понимаю, чуть-чуть выпил, чуть-чуть навеселее, хочется как-то побаянить, потанцевать, но всему своё место, своё время, и как-то надо это всегда на второй план выводить. Это не просто прийти, повеселиться, потанцевать, себя показать и на других посмотреть. В этом очень глубокий сакральный смысл. Это всё, что с вином поднимается, оно идёт до Бога. И это для счастья и для будущей жизни молодых очень важно. Поэтому всегда свадьбы делают большими. Чем больше людей придёт, чем больше людей счастья пожелают. Это так, как я вижу, работает. Я не хочу никого осуждать, правда, никого, чтоб кто-то из-за моих слов как-то оскорбился, но есть некоторые факторы, которые очень сильно отрицание у меня вызывают. Во-первых, я не могу принять нахождение жениха на свадьбе. Ну, по крайней мере, для меня это странно. Потому что, ну, я бы, допустим, на своей свадьбе точно не хотел присутствовать. Ну, проверим ещё здесь. Да, вот тоже. Да, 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 да. А следующий момент я очень... Запомнили? Все запомните. Да. Посмотрим, да. Да, ты не уговоришь, если ты это смотришь. Следующий момент, я очень сильно люблю шатры. Для меня шатёр — это вообще что-то особенное. Это ты не просто даёшь деньги, чтобы тебе накрыли стол, это все соседи, это огромное общество, которое приходит, и каждый помогает, носит в это в свою лепту, свой вклад. Это очень сильно важно. Как же без этого? Уажәы ачарақәа ыиасит азалқәа рахь, ишәымдыруеи, ақалақь аҿы. Насгьы иҟоуп дара азалқәа, ресторан дара иҟарҵоит афатәгьы. Абри агәылацәа, аҭынхацәа еидгыланы, усҟан иаҳа еибанарбон, усуми, иаҳа еиднакылон, уи шьҭа иаҳа-иаҳа иӡуа иалагеит. За такой момент чуть-чуть стыдно говорить, но попробую затронуть эту тему чуть-чуть, как сказать, более закрытые наряды хотелось бы увидеть. Даже не чуть-чуть, более закрытые наряды хотелось бы увидеть. Потому что, ну, это не в абхазскую свадьбу превращается, это уже какой-то французский показ мод, грубо говоря. Да, с европейскими наклонностями. Ничего не имею против ветра с Европы, грубо говоря, но, несмотря на всё это, мы всё-таки своё должны держать. И этот момент, когда ты традиционно абхазский танец выходишь танцевать, и у тебя, допустим, плечи открыты, ну, как-то это не аԥсуара. Убри сара стәы сҳәозар, салацәажәозар, сара уи сақәшаҳаҭӡам. Сара исҭахуп абри амш аҽны сыԥшәма дсывагылазарц, дсыдгыларц, избан акәзар, сара уа имаҷуп издыруа, ауаа, аӡәгьы дсыздырӡом, имаҷуп издыруа, даҽа ҭаацәарак ахь саанагеит, иара иоуп сзыццаз, иара дысмывагылозар ишԥаҟало, аха иҟоуп амоментқәа, нас дахьсывамгылашагьы, убригьы сақәшаҳаҭуп, аха зынӡаҵәҟьа ихабар сымбакәа ус сақәшаҳаҭӡам. Ҭебла, бара бгәы иаанагои? Нас, ҳәарада, ҳаԥсуа традициақәа ртәы уалацәажәозар, аԥшәма иԥҳәыс длыдымгылароуп ачара аҽны. Аха иахьа уи ҳалацәажәозар, аҭацагьы аиқәаҵәа лҿаршәны днаргон даннаргоз. Иҟоуп иуеиԥшым, Уи иашоуп, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ҳаамҭа ҳацныҟәароуп, аха абыржә иаҳҳәап, лара лхала дгыланы аторт ԥылҟоит, мамзаргьы лара лхала дгыланы дыцәаԥырҳаԥуа, сыздыруам. Уахьахәаԥшуа аригьы маҷк иԥшӡамзар ҟалап. Убри азыҳәан ауп иахьалаго, иахьынҵәо уздырӡом, да, иара аԥсуарагьы, Ефремов ишиҳәаз еиԥш, адыгцәа рзыҳәан иахьалаго, иахьынҵәо, мамзаргьы ацәаҳәа аҟаԥшь абаҟоу, ари ҟауҵар ауӡом ҳәа ахьуҳәаша, иуадаҩуп, ииашоуп, иуадаҩуп. Аҭеиҭыԥш атәы уҳәозар, сақәшаҳаҭуп Улис ииҳәаз, ииашаҵәҟьан уажәы аҭацацәа маҷк, маҷк акәӡам, сахәаԥшуан видеонҵамҭак уажәааигәа. Убыс иаартны деилаҳәан, лабхәа даныҩнала, аԥсшәа шлеиҳәаша издырӡомызт, дышнеиша издырӡомызт, лхы дагәӡыр иҭахын, дыԥхашьан, лааигәара дазымнеиӡеит. Нас, ари ԥсуара, ари егьԥсуарым, исыздыруам, ауаҩы иара ихдырра иаҵанакуазароуп. Иара аурысцәагьы ус рҽеиларымҳәоз, нас, ухтны, уаҩы аиҳаб иҿаԥхьа ухтны ушымгылаша аурысгьы идыруеит, уи аԥсуа имацара иакәӡам. Урҭгьы ираԥысит, урҭ рхы Убри аҟынтә, аԥхьа инаргылан уара еилукаауазароуп. Абри сара исгәалашәоит ахҭыс, ҩышықәса раҟара ҵуеит, аҳәса ахьеицәажәоз исаҳауан, ус лҳәеит аԥҳәыс, шьыри, лҳәеит, сынтәа сыҷкәын ԥҳәыс дааимгондаз, избан, лҳәан, убас еиԥш иааџьалшьеит, нас лыҷкәын ԥҳәыс даазгашаз аӡә иакәын, избанзар, лҳәеит, сынтәа убас имодоуп, ачанах шьҭыхны ирҳәҳәы кыдырҟьоит, лҳәеит, убри збарц сҭахӡам, лҳәеит. Аиашазы иҟан убри аҩыза аамҭак, ачанах зызԥымҽуаз аӡӷабцәа, сҩызцәа иақәшаҳаҭхоит уажәы, ианрызԥымҽлак, нас ашьаҵатәала шаҟарҵо еиԥш иаашьҭыхны икыдҟьан иԥырҽуан. Убригьы ҟалахьоума аԥсуа чараҿы? Ачараҿы акәу, данаарга аҩны? Данаарго аҽны, акомпаниа. Нас ланхәеи лабхәеи ирбама лара икыдҟьаны? Уи зегьы уи изныкымкәа, убри мас. Иарна Улис ииҳәаз ихыԥҳауеи, ачараҿы бхала бгылоу, ҳамаҳәгьы дҳавагылоу? Аҭаца лтәы уҳәозар, аҭацагьы даныҩнала хәыҷык дыԥхашьароуп, лхы ларҟәны уажәы инеиуеит, ас рхы шьҭыхны, џьара аџьармыкьа иалоушәа. Насгьы итәоу ауаа зегь ртелефонқәа шьҭыхны аҭыхра иалагоит, дышцо, дышнеиуа. Ус иҟарҵаӡомызт. Аҭаца ҭынч днеиуан, лҭыԥаҿ дгылон. Аԥсуаа ус рҳәон, ауаҩы ма дшәароуп, ма дыԥхашьароуп. Ҳара уажәы акы ҳацәшәом, ҳагьыԥхашьом. Абра Ринат саԥхьа данцәажәоз, даара агәхьаа аҵаҵаны дахцәажәеит, аԥсуа чарақәа рҿы аԥсуа шәақәа рхашҭит, аԥсуа кәашарақәа рхашҭит, аурыс ашәақәа рыда акагь ҳаҳаӡом ҳәа. Аха сара хаҭала сақәшәахьеит убри аҩыза ачара, сҩыза ӡӷаб аҭаацәара далалеит, аԥсуа ҭаацәара, ачараҿ сахьнеиз даара са сзы иџьашьаны иҟаз, сахьынаԥшы-ааԥшуаз абри амузыка рҳәагақәа ықәгылаӡамызт. Сара исыцыз ауаагьы сразҵаауан, абра амузыка ҳамаҳаӡои, избан изыҟами? Убри аҭаца дааргаанӡа убри сазхәыцуан. Анаҩс аҭаца данаарга, ишаадыруа еиԥш, лаԥхьа иагьыкәашеит, иагьышәаҳәеит, аԥсуа шәақәа дырҳәеит, аԥсуа музыкалтә инструментқәа рыла. Ҳахьатәаз, ашәа ҳахьахатәаз, ҳаԥхьа итәан зықәрахь инеихьаз ахацәа. Убырҭ ҳара ҳантәаз инаркны ҳгылаанӡа аԥсуа шәақәа рҳәон, уимоу, еиуеиԥшым аурыс шәақәа роума, англыз бызшәақәа роума рҟын ирҳәо ашәақәа зныкгьы ҳмаҳаӡеит, избанзар амузыкант дыҟаӡамызт. Асасцәа ирылаланы амузыкалтә инструмент. Ахьныҟәыргаз аҭаацәара, урҭ ас имҩаԥыргоит. Аԥсуа амузыкалтә инструментқәа рыла асасцәа ирылаланы амузыка дырҳәон, ашәа рҳәон, иагьыкәашон. Убри инамаданы исҳәарц сҭахуп, убыс еиԥш иҟаз ачара даара сгәы иаахәеит. Аҩны саннеи, сара сгәы хыҭ-хыҭуа сҭаацәа ирасҳәон, ижәдыруа, абри аҩыза ачара сахьнеиз абас сақәшәеит, ахаан абри аҩыза сақәшәар исызгәазырԥхои, амузыка ыҟам, аҿарацәа зыкәашом сҳәон, аха сара хаҭала сылала ианызба, аҿарацәагь кәашон. Деиҳабума, деиҵбума, рызегьы рнапқәа еибаркны ианыкәашоз, ашәа анырҳәоз, абри амузыкалтә инструмент иахылҵуаз. Ҳазгәыҳәны ҳаҟоуп азыҳәан ибгәаԥхеит. Иагьысгәаԥхеит, иагьҭынчран, иагьы угәы арлахҿыхуан. Убри аԥсуа чараҿ уҟоуп атәы уҳәаратәы убыс уҟанаҵон. Убри даараӡа сгәы иахәаз акоуп. Саԥхьаҟагь сазхәыцит сара аҭаацәара салалар абас ҟасҵап ҳәагьы. Ну, сара сахьынӡаиашоу сыздырам, аха абри аԥсуа интеллигенциа ҳәа ҳашьу, нас, дара аҟазара знапы алаку роума, анаука знапы алаку роума, урҭ иаҳа нас амал иацәыхароу ауаа ачарақәа аныруа, рҭоурых, ркультура иаҳа ирымдыруа, урҭ рчарақәа рҿы, ирацәаны ачарақәа рахь снеиуеит сара. Уаҟа аԥсуара иҟоуп. Ус иҟоу аҭаацәараҿы уажәы Шәача ицаны ациганцәа рансамбль аарго, мамзаргьы ани амалырҳацәа рчарақәа рҿын, уа уажәы аскрипка ыҟазароуп, абри аскрипка зырҳәо ачара ахи аҵыхәеи, зны сыцәарц егьсыгымхеит убри ачараҿы, ур, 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 ур ҳәа уаахьеило, аскрипка игәаҟны акы аҳәоит, аха еилызкаауагьы шаҟа имаҷу ижәдыруеит аҟынтәи ачараҿы адинамика зҵоу ҳара ҳмилаҭ шәазхо амузыка, ашәа убри уҭахуп. Са сгәаанагарала, уаҩы ачара зуаиҳәо игәырӷьара ициҩышарц азыҳәаноуп. Иушәу акәым ушыкәашо ибарц акәӡам ачара зуаиҳәо. Насгьы са стәы ҳҳәозар, сара сгәаанагарала ақыҭа чара еиҳа агьама аҵоуп. Иахьа аха имаҷхеит. Аха имаҷхеит, уажә зегьы абанкеттә залқәа рахь ииасуа иалагеит. Иахьа ахацәа ашьаԥа адыркылоит, нас аҳәса хәыҷқәа еизаны аишәа дырхьоит, уи иаҳәозар ҽа атмосферак амоуп уажәы. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаҳбо, иааҳго мыцхәы иаартуп, са сгәаанагарала, аҭаца илшәу уҩыза ҟамлароуп. Насгьы дара ҿыц еибагаз рыкәашаратә ҳҳәозар, ҳара иаҳгәалашәалароуп ачараҿы ишыҟоу, аҿар рыдагьы зықәра пату ақәыҳәҵаша ауаа шыҟоу. Изырмыԥсахуеи абри, иаҳҳәап, ҿыц еибагаз рыкәашара ҳәа анрыларҳәо, аԥсуа акәашара зықәыдмыргылои? Са сгәаанагарала, даараӡа иԥшӡахон. Мазеида, аҿар ражәа. Абри асоциалтә ҳақәа рҿы, нас, аԥсуа уи, нас, амаҭәа мацара ала акәым аԥсуа дшудыруа, нас, ихәыцшьа, ихымҩаԥгашьа, иажәа. Зынӡа иқәыԥшуп ҳәа ззумҳәо аҳәсақәа рхәыҷқәа дара ираҟароуп, иаҳҳәап, аԥҳәыс, аԥсуа ԥҳәыс, уи нас, хшыҩдак змоу лхы уи аҭәалшьаӡом. Убраҟа илыҩуеит лхаҵа ишҟа урысшәала, иаҳҳәап, сыхаара ҳәа. Нас ари асердечкақәа ҳамдыруа, смайликқәа ықәыргыланы иҟаҵаны, имшира идныҳәаланы, аԥсуаа жәытәнатә аахижьҭеи мыцхәы иаадмыртуаз, ицәыррымгоз, иахьагьы ицәырзымго, нас, ҳаҭырла зхы мҩаԥызго рацәаҩуп, жәаҳәарада, да? Убырҭ зегьы аацәырганы, идырҩегьых ԥсышәала уеизгьы ирыҩӡом, урысшәала мыждоуп ишырыҩуа, но аумақәа абас акалашәақәа ирыҩуеит, уԥхашьартә еиԥш. Зны-зынла лара лхаҵагьы убраҵаҟа акомментари аныҟаиҵо ыҟоуп, дадгылан аҟынтәи, Инстаграм аҿоума, ТикТок аҿоума, Феисбук аҿоума, аиҳарак ирыҩқәо, иҟарҵақәо рҟынтәи абри иԥхашьароуп, абри аҭахым ҳәа шәгәы иамыхәо иарбану? Шәазҵаара аҭак ҟасҵоит, абас еиԥш иаҳҳәап, зныкымкәагьы иаабахьеит асоциалтә даҟьақәа рҿы, иаҳҳәап, хаҵеи ԥҳәыси еидгыланы рфотографиақәа нықәдыргылогь, уимоу ҵаҟа ианаҵалҩлак лгәы иҭоу зегьы убра илҳәарц далагоит. Уи сара сзы даара иџьасшьо убриоуп. Ааи, уфотографиақәа ықәургылар ауеит, аха ухәыҷ иоума, уаб иоума, уԥшәма ԥҳәыс лоума, ма ухаҵа, абри имшира идуныҳәалоит. Убри зегьы ирбаратәы иҟауҵароума? Убри азы зҵаара сымоуп сара. Хыбрак аҿы шәынхоит, ҩнык аҿы шәеицынхоит. Ауаҩы дубаны иудысныҳәалоит, умшира узымҳәаӡо, зегьы ирбаратәы иҟауҵароума? Убриоуп са исзеилымкаауа. Иара насгьы, сара абри исзеилымкаауа, ааи, уи бзиоуп, уи, аурыс иҳәан еиԥш, мы смирились с тем, что мы выкладываем фотографии, там, супруги вместе стоят, в то время, когда раньше им вместе нельзя было появляться в обществе, не то что говорить и называть имя. А уажәы иҟоу ҳахәаԥшуазар, Рхымҩаԥгашьа ирацәаҩуп, зегь ракәым, ирацәаҩуп рхымҩаԥгашьа узеилкаауам, абарҭ зны-зынла ара ааигәа-сигәа ауаа шыҟоу рзымдырӡо, ирымбаӡо уҳәаратәы иҟоуп, насгьы абри асоциалтә ҳаҭахьы изықәдыргылараны иҟоу ирыхҭысуа, рыԥсҭазаараҿ иҟоу убарҭ рыдныҳәаларақәа, быхаара шиакәу зегьы ирдыруеит, аха убри зегьы ирабымҳәароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтә зегь бзиа дшыбо атәы иаҳдыруеит, ԥҳәысс бицзазар. Аха убригьы хәыҷык ҳацклаԥшны, ираӡаны иҭаҳгалартә ҳҟалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Проблема ахьыҟоу абра ҳхаҿы акәхап. Ааи, ҳахдырра. Ишышәҳәаз, иахьа асоциал даҟьаҿ ҳфотографиақәа ақәҳаргылоит, еиуеиԥшым аҵакы шьҭызхуа, аха иаҳа-иаҳа иаҳбоит аԥшәма ифотографиа ақәыргыланы, ишылҳәаз еиԥш, лыхаара иоума, даҽакоума ишылҳәо, уи са сгәы ишаанаго ала, даара иԥхашьароуп ҳәа сгәы иаанаго. Ара ирҳәахьеит еиуеиԥшым, еицны. Уи нас афотосахьа иқәургылозаргьы, уи акы ҳәозароуп, аиеи, акы ҳәозароуп, нас уажәы ииашамкәа ҳаилыркаар ҟалоит арҭ зынӡа 19-тәи ашәышықәсахь ихынҳәума, ирҳәо закәи ҳәа. Аԥшәма иганахьала аҭаацәа аҩныҵҟала иалҳәар илшоит, дара ахьеидгылоу илҳәар илылшоит, аха ажәлар зегьы ирбараны убри ҟалҵартә иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ааиуа абиԥара иаҳбоуп, рабиԥара иҟарҵоуп ирбо рфотографиоума, бзиа еибабома, џьа еибабома, аминуҭ иҩны афотографиа ҭыхны иқәдыргылоит, иҟоу зегь аҵырҩуеит ҵаҟа. Вот я редко бываю очень сильно категоричен. Сейчас чуть-чуть, может быть, это будет звучать как отступление от темы, но фотографии маленьких детей, которые ещё даже года нету, это для меня просто неприемлемо. То есть маленького ребёнка, младенца, его даже близким родственникам не показывали, чтобы, ну, грубо говоря, не сглазить. Фотки с роддома даже. Это для меня просто какой-то нонсенс. Я не могу это нормально воспринимать, и мне, честно говоря, даже на это смотреть больно. Неприятно то, что на общее обозрение показывают. Это же ребёнок, его, грубо говоря, энергетика ещё не сформирована. Любые какие-то перемены в этом мире он гораздо чувствительнее воспринимает. И такие жесты, они непонятно к чему приведут. Просто мы это не чувствуем. И ещё некоторые моменты. Ну, конечно, фотографии, девочки, ребята, все мы люди, все мы любим показать себя другим и услышать, может быть, какое-то одобрение. В комментарии зайти, посмотреть, какой красавчик. И, ну, вы понимаете, да, о чём? Комплименты, Не, ну, да. Ради бога, пусть будут фотографии, мап ҳҳәома. Но делать из своих социальных страниц какую-то бесконечную галерею, куда ты заходишь, и ты можешь каждый твой день наизусть выучить, это уже совсем другое. Это какой-то нонсенс, его воспринимать довольно проблематично. Вот как у нас у ребят это происходит. Есть, допустим, событие определённое, важное. Там вот я с Георгием не виделся 3 года, мы увиделись, всё, мой брат, давай сделаем фотографию на память. У нас это так работает. У нас, если обратить внимание, очень много, точнее, очень мало ребят, у которых есть одиночные фотографии на странице. Потому что, честно говоря, у нас немного не принято в нашем таком дворовом менталитете делать фотографию себя, ты как-то сам собой любуешься, да, грубо говоря. Поэтому и вот эти некоторые отклонения в какую-то нежность, сентиментальность у нас тоже не приветствуются. Делать какие-то записи там с близкой девушкой, грубо говоря, или с будущей невестой, женой, с какими-то сердечками, подписями. Ладно, там выставил как-то скромно, вы стоите, хорошо, ради бога, но из этого делать сцену. Издырӡом, аха аԥсуаҵас дхәыцуеит, усуми? Да. Уажәраанӡа ауаа еибабон, еицәажәон. Уажәы иахьа ауаҩы дшыҟоу убарц уҭахызар, Инстаграм уҭалоит, иахьа дахьыҟаз, иифаз, исан ҭыхны, исан ҭаиҵоит, иахьа сара қашь сфон, уаҵәы егьи. Иахьа Инстаграм уҭалар, ауаҩы дызҿыз зегь унарбоит, зегь уахь иҭарҵоит. Ус иааидкыланы иаҳҳәозар, нас уажәы, ииашаны ҳаилырымкааргьы ҟалоит, нас уи уаҟагьы акыр ҩыроуп, ак ҭарҵароуп, еилкаауп, аха нас ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху абри аԥсуаа ҳҿы ԥхашьароуп ҳәа ҳамхәыцуеи, ԥхашьароуп ҳара ҳзын, бариеруп, убри ҳаанызкыло, убри ԥынгылас иҳамоу, убри ԥхашьароуп ҳәа ззаҳҳәо, убри зегьы инхыҵны, инҭаланы ишабалак рхы анымҩаԥырго. Иахьа убраҟа иҟоу аинформациа, ҳхымҩаԥгашьа, жәаҳәарада, аӡәгьы дузынкылаӡом, иахьа даҽа аамҭоуп, рхы иақәиҭуп зегьы, аха убри иарбан хаҿсахьоу шәара шәгәанала, еиҳарак лассы-лассы Facebook иҭало шәоуп сызҿу, иара Instagram аҿынгьы, хаҿсахьас ирымои аԥсуаа, убра иалахәу, убраҟа лассы-лассы изыҩуа, ԥаса зны аԥсуаа рзыҳәаны ныҟәаҩык, нас, 19-тәи шәышықәса азын рхымҩаԥгашьа збаз Кавказтәи афранцызцәа ҳәа рзиҳәон. Уи нас аҵара ахьышәҵо шәырҵаҩцәа ишәарҳәахьазар, ма шәаԥхьахьазар ахьӡуп. Уи адагьы, нас, уажә иахьа ҳаиӷацәоуп арҭ ҳгәылацәа, ақырҭцәеи ҳареи, да? Аха ақырҭцәа рҿы убас иҟан жәытәнатә аахыс инханы, ус рҳәон: ауаҩы ибзианы иааӡо, иаамысҭашәо данырбалак, абри дааӡоуп, даамысҭашәоуп ҳәа ирацәаны ирҳәаӡомызт, он как абхаз рҳәон. Иарбан хаҿсахьоу иахьа убри иҭалан иахәаԥшуа ҳара иаҳаҩуа, иаҳҳәо, иҟаҳҵо, ишԥаҳазхәыцуеи, шәгәы ишԥаанаго? Сара исҳәар исҭаху, Instagram аҿы ишәҳәаз, ааи, ҳара уажәшьҭа зегьы ацәаныррақәа иҳамоу уа инаҳҵароуп, ус амода ҿыц ҳамоуп, аха сара Facebook даараӡа бзиа избаӡом. Знык Facebook сҭалан, убра аполитикатә темак ыҟан, акомментариақәа рҿы санахәаԥшы, иаразнак избеит аҳәсақәа рықәла, рықәла даараӡа иҳаракуп, исцәажәоз. Убра саара еибафон, урысшәала еибафон, саҭашәымҵан ус изысҳәо, аха аиашоуп исҳәо. Иаҩызанла ламыс змоу ԥсуак даацәырҵны, оо, бара ма ԥсышәала ишәыҩла рҳәоит. Усгьы изыҩуа ауп аԥсышәала, аха убра саара еибафон, сара сыԥхашьаны сҭыҵит, уажәшьҭа Facebook ус аара сҭалаӡом. Убра саара. Аха, уара узырԥхашьаз аҳәса дуқәа. Аҿар, абрысҟаара иаҳҳәаз, ацәаныррақәа зегь нырҵоит, аха TikTok ус аара бзиа рбаӡом, аха сара уа аамҭа иҟан, авидеороликқәа ҭасҵон, аҭоурых ҵакы змоу, акомментариақәа рҿы ақырҭцәа ирыҩуан ирхәыцуа зегьы, насгьы аԥсуа аҿар. Иаразнак, са акомментариқәа уажәыгьы авидеоқәа иауп, уҭалар, иубарҭоуп ақырҭцәа аҿар рцәажәашьа, акультура иаҳа излаку. А вот ҳара аԥсуа аҿар иаҳа иԥшӡаны ҳцәажәоит. Хәыҷык аҽхәара иалаӡом, шәҳәеит, иԥхашьароуп, аха сара сыҽхәоит. Ааи, аԥсуа аҿар иаҳа иԥшӡаны, аргумент ала, иаҳа. Избан, ҳҭоурых ҳдыруеит. Аҭоурых ҳдыруеит, ааи, иԥшӡаны ҳхы ныҟәаҳгон. Ҳхы ныҟәаҳгоит атикток аҿы. Сара авидеороликқәа иахьызбаз ала. Иҭабуп даараӡа. Ареклама ҟасҵеит, ааи. Что могу сказать по поводу соцсетей? Что касается поведения наших граждан, то оно, если честно, возможно, я скажу грубую правду, но желает оставлять лучшего, так как я нахожусь во многих наших группах общественных, и я замечаю такую ситуацию, что когда задаётся какой-либо вопрос, у каждого на любой счёт есть своё мнение, и это очень хорошо. Но самое главное — это уметь подавать свою мысль грамотно и пытаться не оскорблять других людей. Особенно что касается молодёжи. То есть молодёжь не скупится высказывать очень агрессивно свои мысли, даже в общении с более взрослым поколением. Ну, к счастью, это встречается не так часто, но всё же оно имеет место быть. И стоило бы как-то обратить на это внимание и изменить эту ситуацию, так как соцсети, к ним имеет доступ абсолютно любой человек. И это не очень хорошо может с нами сыграть. Анҵәамҭахь ҳнеиуеит, нас, иқәҳаргылаз азҵаара хада, ирцәыхьанҭоума аԥсуара ҳҿар? Еибаҳҳәаз абыржәы иахьа материал еизеит, абыржәы иаҳҳәаз зегьы ааидкыланы анализ ҟауҵар, иуанаҳәо маҷӡам, иуанаҳәо маҷӡам. Иҳазҳәаз ыҟоуп, иаҳзымҳәаз ыҟоуп, аха иаҳзымҳәазгьы ззаҳзымҳәаз ыҟаз амза замыбжьа, ҳәарада, уи шәқәыԥшрагьы иадҳәалоуп даараӡа. Иааидкыланы иаҳҳәозар, шәгәы ишԥаанаго, ирцәыхьанҭоума ҳҿар аԥсуара? Мамзаргьы иныҟәызгаша, иаҵагылоу урықәгылартә иҟоума? Шәгәы ишԥаанаго? Абра иаҳҳәаз ала зегьы ааизганы иуҳәозар, аԥсуара, аԥсуа ажәлар иахьа ҳазҭагылоу аасҭа еицәоу аамҭа иҭагылан, иаҳдыруеит, Аԥсынтәыла иҟан амаҳаџьырра, аха убри аамҭа цәгьа иалганы, ахаҭа нас аамҭа иамԥсахуа егьыҟаӡам рҳәоит, аԥсуара агәыцә алган иахьанӡа иаҳзааргеит. Иахьа аранӡа ианааи, акажьра азин ҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы ҳхақәиҭра ҳазықәԥахьеит, убри нахыс маҷк ҳҽауҳашьҭит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥсуара ашьақәыргылара, сгәы иаанагоит, иаҳа иаҳԥырхагоу ҳара ҳауп, уаҳа аӡәымзар аӡәы, иахьа еиӷьу аамҭа ҳалагылоуп ҳаԥсуара шьақәҳаргыларц. Гәаанагарала, аԥсуара аныҟәгара аҿар рзыҳәан ицәгьахаргьы, иахьа абра аҿар ҳахьеицәажәоз, сара убыс избоит, зегь ԥсыуала ихәыцуа ҳауп ара итәоу иахьа. Убри аҟнытә, ҳара ҳхы даара аџьабаа аҳарбоит ҳәа, аҳарбоит сҳәар сылшоит, аха ҳара аԥсуара аилкаареи азнеиреи маҷк ҽакала иҳадаҳкылоит, ҳара ҳхәыцра ҽакуп абыржә, сҭаацәа рхәыцра, насгьы сандуцәеи сабдуцәеи шхәыцуа са сазхәыцӡом уажәшьҭа. Сара аԥсуара ҽа ганкахьала сазнеилоит, аха аҿар идырӡоит ҳәа сазҳәаӡом. Сгәаанагарала иныҟәаҳгоит иаҳзеиқәдырхаз. Ԥхьа ишысҳәаз еиԥш, ԥсыуак даҟанаҵ аԥсуара ыӡуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом сара. Ара ишырҳәаз еиԥш, итәоу зегьы ԥсышәала ҳхәыцуеит, аԥсшәа ззымҳәо дыҟазаргьы, аха аԥсшәа зҳәо иаҵкысгьы аԥсуара илан избо. Убри аҟынтә, зегь раасҭа ихаданы избо, абра ауада ҳаныҩныҵлакгьы, ҳаԥсуара, ҳпатриотизм абра ишәҳарбо, абра иаанаҳмыжьыр, абри акоридор ҳахьыбжьоу урысшәала ҳамцәажәар, ҳҩызцәа ҳанрацәажәо, ҳаԥсуара убырҭ идҳарбар, ҳара-ҳара ҳаныҟоу аԥсуара дҳарбароуп ауаа. Ари ҳтәаны ҳанеицәажәо аԥсуара атәы ҳҳәоит, ҳандәылҵлак аԥсуара ҳхашҭыр, уи ԥсыуараӡам. Убри аҟынтә, аӡӷаб ишылҳәаз еиԥш, ҳаԥсуара ыӡӡом, ҳаԥсуара ыҟоуп, ҳабдуцәа шәышықәсақәа, зқьышықәсақәа иргәылган иааргаз, еиқәырханы иаҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, иҭабуп. В заключение хотелось бы сказать то, что вопрос аԥсуара — это, как мне кажется, вопрос каждого человека к самому себе. То есть я сейчас не должен повернуть голову и посмотреть на тебя, сказать: «Слушай, ты себя не как абхаз ведёшь», а в самом себе разобраться с этим вопросом, потому что это безумно важно. Это вопрос хранения наших традиций, наших ценностей и того, что многие тысячелетия наши предки делали во имя нас. И сейчас, распоряжаясь какой-то минутной слабостью, одним днём, мы не имеем права это терять. Поэтому самое главное, я советую каждому человеку в первую очередь заглянуть внутрь себя, поискать там это абхазское, а потом уже вытягивать его наружу. Всего, думаю, самого достойного. Ну, вопрос на засыпку. Как ты назовёшь своего сына будущего? Хаджарат. Я не знаю, абхазским именем. Ну, посмотри, я это не вырежу. Да. Он сейчас тебя подколол. Адель тебя подколол. Какубава. По имени Адель, по имени Адель он тебя подколол. Ну, я как бы тоже Улисс, не особо. Да, Улисс. Да, да, но у тебя там такая другая история. Улисс — это непростое имя. Сложно. Ага. Там принесли огромные книги с именами, и вот сидели и выбирали. Я думаю, я сейчас не могу сказать чёткое имя, которое я выберу. Во-первых, конечно же, хочу, чтобы оно было абхазским. Иван. Нет, ты говоришь нет. Со всем уважением к этому имени. Мама, говори, Иван. Нет. Фёдор. Нет. Николай. Нет. Николь. Нет. Это дочка, если. Я понял, да. Николь. Нет, я что-нибудь... Ты практически ответил на мой вопрос. Ладно, не будем озвучивать. Ну, не в обиду этим именам, просто, допустим, ну, моему сыну, мне кажется, они не подходят. Да. Ахшара дану, ахьӡгьы иара иқәнаго аԥсуа хьӡы иуҭароуп, убриоуп иаҳҳәарц иаҳҭаху. Я не толерантный человек, поэтому имя своего ребёнка я буду за него решать, скажем так. Это 100%. Ага. Хорошо. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы ҳнеиуеит лассы-лассы, уа дырраҭарак ҭаҳаҩуеит. Ахәыҷқәа ишәыхьӡуи ҳәа алакә рзеиҭазҳәо дразҵаауеит, рыхьӡқәа анеиқәырыԥхьаӡо, аԥсуа хьӡқәа аҟаӡам, шамахамзар. 10-ҩык рҟынтәи аӡәы имазар аԥсуа хьӡы, егьырҭ ирыхьӡӡам. Зынӡа иаҟәыҵит. Аԥсны Асовет мчра анааиз, ҿыц барах еибаны, аха усҟан ауаа рҵарадырра маҷын, иашами, рҵарадырра маҷын, егьин уи аамҭа азыҳәан, убри аҟынтәи нас алаф ахаҳҳәаауеит, ишԥыкәу рхәыҷы коммуна шихьӡырҵаз, ишԥыкәу ахәыҷы газеҭ шихьӡырҵаз, егьи ҳәа абас еиԥш иаҳцәажәо, да? Уажәы сериалк ҳнахәаԥшны ахьышәҭҳәа ҳхәыҷқәа ахьӡ анраҳҭо, уи ишԥаҟоу? Уи шԥаҟоу? Убри азоуп сзызҵаауа. Да. Ахьӡқәа ртәы ҳҳәозар, сара сыхьӡгьы аԥсуа хьӡӡам, аха сара Сариа Лакоба илыхьӡ ҵаноуп саргьы сыхьӡырҵаз. Арҭ ахьӡқәа уи аҭоурых аҵоуп. Адаптациа иахысхьеит. Аха са сшәықәшаҳаҭуп, ахәыҷбаҳчаҿ унеилак, уанразҵаалак, еиуеиԥшым ахьӡқәа рҳәоит, иара аԥсуаа еиҳараӡак ҳлымҳахь иааихьоу ахьӡқәа акымзар акы уаҳауам, иуаҳауазаргьы акы ауп. Уи сашьеиҵбгьы даараӡа иџьеишьартә иҟоуп, сара, иҳәеит, ҭаацәара салалар, схәыҷқәа абас еиԥш иҟоу ахьӡқәа рыхьӡысҵаӡом ҳәа далагеит. Аха иахьатәи ҳаиԥыларатәы уи инақәыршәаны аԥсуара аганахьала аҿарацәа ирцәыцәгьоума аныҟәаратәы азҵаара аҭак ҟасҵозар, аԥсуара аныҟәгара иахьатәи аҿарацәа ракәым, аиҳабацәагьы изцәыцәгьоу дыжәбап. Аԥсуара аныҟәгара уи мариаӡам. Избанзар, уи иара иҩу акәым, аха зқьы шықәсала еиқәырханы, инақәыршәан, иара инақәыршәан ахымҩаԥгашьа, аицәажәашьа ҳәа, убри зегьы еиқәырханы иҳарҭаз акоуп. Аҟынтәи аҿарацәеи аиҳабацәеи иахьатәи 21-тәи ашәышықәсаан даараӡа иаҳцәыцәгьоуп. Аха еиҳараӡак исгәаԥхо убри аиқәырхареи аныҟәгареи, аныҟәгара ҳгәарԥханы ҳаҿуп. Аиҳараҩык. Егьырҭ инхаз амаҷыҩқәа ртәы исызҳәом. Ҳгәы каҳмыжьып. Ҳҭагылазаашьа ҳақәыӡбо, ҳақәыӡбо ҳшааиуаз, Дамеи апозитив цәыригеит. Убри апозитив саргьы иацысҵарц сҭахуп иахьатәи ҳаиқәшәара хыркәшауа. Актәи шәчарақәа зегьы рҿы, абра иҟоу зегьы ҳазымнеиргьы, гәыԥҩык усгьы ҳақәшәозар акәхап. Иаҳбарц ҳҭахуп, избарц сҭахуп, шәара ишәҳәо шаҟа шәацныҟәо. Насгьы, абри хәыҷык нас ахырџьара умазар бзиоуп, ахырџьара, абри самокритика ҳәа, ну, самокритичность, да, умазар бзиоуп, избанзар аԥсуаа зны-зынла иҵаҳгеит абри ирацәаны ахырҽхәара. Аха ахырџьарагьы, ишырҳәо еиԥш, абсурд аҟынӡа иноугар ҟалаӡом. Усуми? Убри аҟынтәи ҳагәы каҳажьӡом, усшәа сгәы иаанагоит, ԥсышәала ицәажәогьы, иссирны ицәажәогьы маҷым, зхымҩаԥгашьа ԥсуо урҭгьы маҷым. Иахьа ҳара иаҳзыӡырҩыз, шәара шәеилызкааз, оумак ирацәамзаргьы, аха убыс еиԥш иҟоу азыӡырҩцәа ҳаур, абри ҳхы зықәку, ҳгәы иҵхо аусгьы аҿиара аиуп, иманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара шәеиԥш ихәыцуа убарҭ роуп ишәзыӡырҩуа. Шәара шәеиԥш имхәыцуа инаҿаркит мазеида, нас даҽа каналк ахь ииарго. Аха шәара шәеиԥш ихәыцуа имаҷым ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсны. Иҭабуп, мазеида аԥсуа телехәаԥшраҿы.